Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Rechomili Chun Teron arong along don thom sose lapen Timung arong along don nerkep pangrumpet pen don kre-isi sose ahem Aru niphai throk arni anerlo porphai kep apor malom menmen tomon parting kejap pen hem asarnung lapen hem kenahokdun. Chikli tomon arve hehe ke ili pirthe monit atum khang un-e. Komantusi chetongji ne chipu thekthe. Nilip MAC constituency along ke aningkanvang ta ephong lapen phongni lapuson Jangmipo chiklo, Aru chiklo malom jasemet tomon parting kejap pen hem rit kenahokdun dover. Aru chiklo niphai throk arni lethot ta don kre-isi ahem tomon parting kejap pen hem asarnung kenahokdun dokoklo. Tongsekot pen pherangke atum birta longsi adim aklong humri damlo. Chun Teron arong amekar Moses Phangcho alangli ke inut Nilip constituency along film lun mohor kenep lapen film script ketok abangphu ahem pen chenglok adung arei lapen Timung arong pen don kre-isi ahem kenahokdun pen kecho kejun kedo kethak pe ri anta chamlaplo. Ajo kesangji adim ta kasiksak thektik angdenglo. Non prapjin pen Karbi Anglong Disaster Management Authority Karbi Anglong atum chihumri dam pen kerap kepajir kenangsotlo pusi pherangke athengno ahem kenahok atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pedopon. Deopani College Principal Boson Rongphar ta ahem kenahok ahemtun along humri damsi ning pathe tekangsi chingki chethan padodam. Pherangke pen birta ketokbom apor ahut anke kaprek kethe keding atum kahumri dam atum avelang lapen kerap kepajir dam avepinlang. Oh, baji kep alom lo. Anerlo hedi? Anerlo. Baji kep alomsi tomon parting kevang. Penang an kehingno dolo. Hem arlo ta arve li-etlo. Baranda la hongkup anta oilaplo. Kepe ri anta chamlaplo. Cho hormu anta penang kasiksak dolo. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.